Raktia motha Jubilee, Silver Jubilee nga naya ni kanawi ang balake tongtoka. Tini ni hai sal ang jora akah maman baik tini ang kanawo. Kanai pan ang dead law abro butago bersisok yako. Hai pan Raktia motha puila asai mekai tabok seng je hisab baik abo teksat gotawan tongko a gotung kahise discipleship bo Pastor.Charanjoy Rupini ni kaisa missionary boy bo dakisa discipleship bo samtal kapila bo discipleship ni andaro sini ang jeduk menjarati khebrongno buri khotsa sela hwnwi ku krak Christian এরপরে খাই আবুরা বাইদ্রসেক গণমনি সং বাইখাই চালা খরক থাম বরি খরক नै ক্রাক খ্রিস্টিয়ান নুখা আমি পরীক্ষায় ব্রাও বেলাখাই কষ্ট খাইयै এই ব্রাও মথা তৈসা চারাইখা তৈসাই আরনি বিসিङा तै खरक सा दङ सिनि Gonggadas side ni kai Sondaram de Burma ni kai sa tongo Sondaram de Burma besi brong tuyei samdang gukha Sondaram de Burma kai sara Bormura Christian motha ingjaro thangai bo prochar khlaika prochar khaimni uklaw bo brongni Raktia hamla hunai bo phurungkha bo nije bo pasai khlaika phurungkha bo ajora belakai sikra hai 판가낭 주안 베라이 동어 베라이 지슈니코 프로사 카이 동어 션다람 데 버마 공가다스니 아부니 바이 비리 프로사니 비싱어 시니 아로 보드와르 하세 어보보 프로사 카이카 아 보드와르 하세 어 프로사 카이포 베라이 카이 시카로노 투무이보 프로사 카이카 아부니 우클라오 카이정 록티아 네이 파이에 Rupini convention rong nei khaijreikha kai Rupini convention ni bisingo nai ba ajora ro cheno phurungnai khai es koloi nei kaisa pastor tongo sikla ajora ro okra rok lekre ngai abai khlai cheng khaide khai phaika ngai chini Raktia motha asai phano kaisa bejuang kha ang jokon all India platformship jokon ang samungtangpho khai Raktia motha na nai di ang dakir jakha khai Raktia motha matongkha phiaba tabuk ni hai ingja ajora rawo belai kosto Raktia motha khai jotto jaga a obostha jeni yang gorau tongo 1981 rawo ngai ajora rawo khai jotoni sai monai ka thok hai bang khithai no stay no lakre kebini aro abahai jora rawo ang ajaga rawo ko kosto manmro butongo Christian jibon ni Christian gok sasare khe tongthawo pia samajo nai sikham khai bele khe kosto nga ajora rawo abai khai sal bo chini lai thangka abni uklo khai Raktia motha kesa noromai thangai jokhon koila shahar bai poila seng a jora khai Central Association ni under tong Central Association ni under tong tei jeng Raktia motha tongo a jora ani area khai Raktia Birigudas tai nareng khai khamting khai tichakma bordwar ajora chandra sadhu bukrikho ajora Emmanuel bukrikho ajora Sinai bukrikho ang bodora tongdetei Raktia motha namre bi tonja ha sini mission bai apni pore khai jokhon sini chini lalhuala song cinta kraika
저 또 도파한 자니 lecturer 그런 이 파이카 지순이 꼭산 그런 루피롱이 비싱이라이 그레이 마우 크렌처럼 그래서 안 레카포라는 자 하나나 꾸루판 베버스타 미션 샴단이 베 따종디 네 양브라 오늘 크라이카 하이판 랄홀라사카 카잉자처럼 자티니 꼭바이 자티니 이 버럭노 테이도라니 바이 지슈니 비스강은 사키라 ing만한 거 그 만 닝케 브로 안타 야갈리아 아식으로 레이링 닝케 야갈리아 브로 안타이카 그 센터 에소션이 안다로 동테이카이 마도 모타 바이타 이 지니 센터 에소션이 안다로 동메로 모타로 이시레 방자 소트로 아타로타 색데카나 아브라시아 그 사식 아비싱은 그래요 jadi sodonot haipun sodonot jako haipun sodonot ni bisingo sulo sotro ta modon motha tongo kai ajora khai chini Raktia motha bo kaisa tongo kai Raktia motha tong tei जों jani dofa phano association khlai tongkre siano chini jomatia ko mabhan abna chini New Zealand missionary jakari dikhai sing ma bang nai ke wanjira gu belai wana jakha azorata a Raktia motha noromui tongmun jorawo ngai New Zealand missionary yakari dikhai brok to yakaran ni sai tongkha sing ma bang nai ngai lalwala tab jomatia khai jomatia association nai department association nai joton jan dofang sinai garun thangka ngai abahing tong jorakai neliana ko bro saka abahai association ni tongmon belake nai thok jang nai neliana kai saka akai lawai chania sing abo triprawo jet sapun association khathang sini de borma sini phan je tong jak aran tong si thang koila sar tong ne koila sar tong thak sodor tong ne sodor ko saud tong ne saud tong si thang tai joto ta progress phain tong si thang ni nilana kai saka kai bu kai chini lalhola rupni rong no kai sa do gasto sanam jung tong kha ang brong no sa butran khai ni kai lalhola saka 저런 는 chini koila sohor association no brirong ni aro nang kang serdi serarong ni aro general kai serdi ke phaya mani ni kai cha nan kai sa chengla sa le khapona rok cheng tai wan sok le ya nau no jisu ni moi sak khik nai sim mang kai khan engai aro rok dia tong te hen ang application khlai ka application khlai brong ri khang kai bri rok khai ba coalition association women's rok kai anara chakha kai song hon ni ra chakha pastor phe mani ne khai pastor ai to orden khai la chakha ba abai khai la chakte cheng tabok khai phai sok phai kha coalition association ni shodonot association kha unona boya shodonot unona boya hain matom de shodonot unona boya association kha khang khai coalition ni brok saka no kogrok bu se sraye shodoro association ka ta tong aro no ni bo nak bai benang jak nai aro ta sa subidar kan aro thangdi sing sahonan aro ni netarang ke sahon kai ahing phan koila sohor tong te tei phan ang Raktia motha ani andara khai tongo tai chini center association tong phu bo a Raktia motha ani andara ken tongo pastor phaya mani kai chengkane bukai ba pastor ang khai ba chonghor abai khai tong ol khai cheng jokhon kami beba jaga ko kami visit khai phika koila sohor song jokhon bro rasak man jora khai nai ba cheng koro nongni motharok no pararong ni obosta rok gelai khai area paise ya abo no sorok kandara wo abo hai jaga ro thangi kisa develop khen wan sok chidi besor benau koro tongkha abro ta pan develop ni jang kai cheng abno wan sokha asuk besor tongmon no bodor hasek ro wo jotto hasek tongmai ro tola no khat chidi ni khai cheng
Sinai kami ni kaisa bolong para khasaika para khakai aipu Raktia songba dulbor ni tong jora khai briguda songba dulbor ni tong jora joto dulbor motharo kone ke tham lokse tongsi angkai Sinai pa khai girja khai jiraika abu khai 90 91 ni bisinga 90 91 ni bisinga jang buddhi chabai jang aro girja khai jirakai 91 simi khai Sinai bro girja khai peka abai khlai taiwisa kai thang khai ang thik abo khai sasok malia tam khai chengbai phai brok girja khai thai makai 91 phai girja khai peka no busuk jon ba abo lungkha bro le ang tai samalia abo hai Raktia ni kahini ta khai abni ulokhai tomo phanse sini ko gunamuni buru bai bura brok phai girja khai jao tai thangai no brok laisoin girja khai to ka abo hai asol je kahini kesam khai abo hai ta amni uklo khai to nahun abo manjal sidi Hambai ngai Hambai nongni thania ang belaikai khaksang o Jubilee Jubilee sal borong thania haina abo ngimanya amni bai Jubilee sal buskang tangnai rok teinai rok nongni saka kaitor hamari khaitheng nongni bisingtei nog Jubilee panda klaimen bisingtei kaitor lobjak theng tai bebot khapang srangai no kaitor no yasak mantheng tai abri bisingtei nongni kami rawo tai bo hamari mantheng kaitor ni mungbai nei ang o Jubilee panda na tei khasrangai nongno Hambai mare nau abai khain naithok khlai panda na bai mantheng ni se ang nongni thania abo koijao asena Hambai